Talofa lava Samoa, malo lava le soifua manuia lona fa lenei polokalame a le Samoa Laalaa lenei tausaga 2025. Polokalame le aso ala faafofoga i le afioga ia Vui Toleafoa Tia Masinamua Seigafolava i ona keti ma le tala faasolo fou amataina i le aso ua faaigoaina e le o le fale ae o le anofale. Fio mai o tala mai au e ala lau sila mai moa ma lau fita faafogafoga. Talofa, afio mai a usi lau faafofoga ma lau maimoa, ma lau maimoa. Talofa, afio mai a usi lau faafofoga ma lau maimoa. Talofa. Malo le pale Samoa, ia, aumai ai se upu mai tusitusiga paia e avea ma taiala o le tatou polokalame i lenei aso. Ioane 8, 31, 32. Afai tou te tumau i lau mataupu o ou soomoni outou, e iloa e outou le mea moni, e tuusaoloto foi outou e le upu moni. Faitau ma sue, sue, i tusitusiga paia, e fai ma sulu i o oe, ma malamalama i ou Alafa'i mai ia oe Samoa i fanuga lelei, e faasagi ma au i lenei aso lagi lelei. Afai na timu ananafi o lenei ua toe laofie, Sula ia le alofa o le Tama ua matagofie. Tuvaga i figota temeteme saasaa livaliva, O lupe ua mau o lenei o lou atulima. O le vaa na tiu ua tau mai i le vaa na tau, Se tau tua e ala i ua le si faasalalau. Se'e mai ia i nai ou seetaga malu, Ae oua saina le taeao ma lona gasu, Ma ou faafiafia mo oe la'u pele lo'u au. Ua tasi moemoe oe i si o'u mafaufau. Samoa laalaa ua sii loa ta tulaga, I taleni meaalofa ma lau gagana. Ua lagona si o ta iuleo i atunuu ese, E te tagi, e te ata pe e te pese. Samoa le atunuu pele, ia taoto ia sa ma faiga o le atunuu pei ona faailoa atu aloalo sa lava le tatou polokalame Samoa le e viivia o le fue lavelave o le vaosa i ona paia ma ona mamalu ua uma ona aisa ua taoto a o se alaoo ia ua taoto foi a o se i'a mai moana. A o le a see le tatou polokalame e pei ona masani ai lona fa lenei o polokalame a le Samoa Laalaa nei tausaga 2025, ia o lea ou te matau atu pei ua leva a. Ae leai, lea tatou te ia i le muliamu e le i oo atu i le aloalo. Ae momoli atu le faafetai tele lava Samoa, aemaise lava paau faafogafoga a le Samoa Laalaa, aiga ua oo mai masani i lo outou talisapaia o le tatou polokalame e ala i lau faafogafoga i se vaega o le tatou polokalame, faafofoga ai i se faatalanoaga po o se saunoaga mai le Afioga ia Vui Toleafoa Tia Masinamua Segafolava. Ia, atoa ai foi ma se faatalanoaga ma le susuga ia Iona Keti o le tatou polokalame lena i le aso. Faatasi ai la Samoa i lau faafofoga, aua ne i e misi le tatou tala faasolo lea ua amata i le aso ua faaigoaina e le o le fale a o le anofale. Ia, o vaega na o le tatou polokalame i le aso, faafiafiaga ma tulaga masani, ia ae toe faatalofa atu, malo lava le faatasi mai. Maea le tatou pese nei, toe taliu mai faaauau le tatou polokalame siufofoga nei o le Samoa Laalaa. Palm trees swaying in the breeze. Sunset kisses ocean waves with ease. Sweet island tunes under starry skies. Here in my Samoa, time just flies. Laughter echoes on the beach. Warm sound within my reach. Coconut dreams and mango nights. My Samoa always feels so right. Oh Samoa, I love you so. Where the island winds will always blow. In your embrace I find my peace. My heart's at home, my fears release. Every corner holds a smile. Every path is worth a while. In this paradise we know the way. To dance and sing the night away. Taro fields and waterfalls, nature's beauty so enthralls. Faith and culture blend as one. Here in Samoa, life's begun. Oh Samoa, I love you so. Where the island winds will always blow. In your embrace, I find my peace. My heart's at home, my fears release. Every corner holds a smile, every path is worth the while. In this paradise we know the way to dance and sing the night away. Taro fields and waterfalls, nature's beauty so enthralls. Faith and culture blend as one, here in Samoa life's begun. Oh Samoa, I love you so. Where the island. Malo le onosai mai Samoa siufofoga le Samoa la lava le soo loto ona le polokalame lona fa lenei faatoa faaii tatou polokalame o lenei tausaga 2025 ae faafetai lava le toa mai o le tai e ala lau faafofoga ma lau tapuaiga foi ma le maimoa silasila. Pei ona faailoa atu o se vaega o le tatou polokalame le a maua ai sina faatalanoaga puupuu ma le afioga ia Vui Toleafoa Tia Masinamua Seigafolava. Ia, o le avanoa lenei, faatalofa atu ai tatou polokalame ma le faaaloalo, susu mai lau faafofoga Samoa. Faatalofa atu lau Afioga Vui, malo lava le folau, malo le soifua manuia. Ia, faafetai foi ua afea le polokalame a le Samoa Laalaa tau amata i lenei tausaga, ia ona o sou finagalo ia e fia faaalia, aua le faafogafoga a le tatou atunuu lautele, ia aemaise foi o paaga faafogafoga a le Samoa Laalaa. Tuuina atu lenei avanoa e te sausaunoa ai. Ma le faaaloalo. E muamua lava ona avatu ia le agaga o le faamalo ma le faafetai i lau susuga Sua, ia, e tusa ai o lenei taumafaiga. O le agaga lava lea o tatou o le, o le, o le Samoa laalaa, ia o tatou foi, o le finafinau mo le agai i luma. Ioe, tama fanau o le tatou atunuu. Momoli atu ai le agaga faafetai ma le faamalo, ia ona o le tulaga foi i le filiga, ia ma le maemae foi o lau, lau susuga Sua. Ia, lea ua tulai mai ai, ia, e ui lava e le fou oe i luga o nei tulaga o mea o faasalalauga, ia, ae peitai, ia, o lea ua tatou agai ina ia faapea foi ona faaolaola le tulaga e pei ona i ai, ia le tulai mai o le Samoa laalaa. Ia, e faamalo faafetai, ia, o faamanuiaga lena mai ia te au nei i lau susuga. Ia, ae faapea foi le faletua ma le taumafaiga, ia, tau ina ia auimanu, ia, ma ia faapea foi ona tupu talaulau ia le faamoemoe, ia, ma le fuafuaga e pei ona tautua ai le tatou atunuu. Ia, ae tusa ai o lau faafesili, ia, e moni ma faamaoni. I le taimi lenei o le aso Faraile lava lenei, ia, o le lea la lea fai ai le ta polokalame. Ia, o le aso Faraile lenei o lea e toai taunuu atu ai i Niu Sila, ia, ma feiloai ai ma nisi o le matou aumalaga e pei ona tu ona fuafuaina, ia, e tuuvaa atu loa lea i Amerika i le aso 2 o le masina masina fou ia ia Mati. Ia, ina ia e i ai le fuafuaga e pei foi ona silafia, ia, pe 8 ea ia pe 9 setete o Amerika, ia lea o lo o o le a faapea ona taunuu i ai ia le fuafuaga. E le o po se lilo i lou silafia Sua, ia ona o le taimi muamua lenei ua faatoa fai ai se tapenaga faapenei aua le alo atu i le faiga palota. Ia lea foi la ua e momoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai i tupu ma tamalii o le tatou atunuu, aemaise foi o faletua ma tausi o susuga i faafeagaiga taulagi, ia i so o se fata, ona o lo latou amanaiaina o lou vaivai, ia e pei ona i ai la le malaga lenei ua tapena. Ia e pei ona fai atu, ia a maea ia le United States o Amerika, ona taliu mai lea i Brisbane, ia ina ia faatino ai foi ia, aemaise foi o nisi o tamalii foi o le tatou atunuu, matua fafine ma uso, ia ona o lo latou agaga fesoasoani mai i le faamoemoe. Ia ona faaiu mai ai lea i le tatou setete o Niu Sauelese, ia i le tatou aai Sini, ia i le faamoemoe, ia o le aso 22 lea o lo o tapena ai e alo ma fanau o si ou aiga, ia i nai fanau a uso ma tuafafine, ia le faamoemoe i le aso 22 i Melepone. Ia a maea la, ia ona taualuga lea o faigamea i Aotearoa i Niu Sila e tasi ai Aukilani, ia le faamoemoe o le faigamalaga, ia ae o le aso 29, ia o le aso lena o le a faapea ona faatino ai le faamoemoe, ia ai Sini i Ausetalia. O le tali atu lea i le faafesili mai a lau susuga i le alii pule o le tatou auaunaga o le Samoa Laalaa. Malo faafetai tele foi saunoa, lea ua manino le mata o le vai i lea vaega, ia ae lagona foi le agaga faamaualalo e tali fatueleele faamanuiaga ua e saunoa i ai e le masalosalo. Ou te manatu i le Faataoto foi lea fai mai, e lelei na viia au e tagata ese ae le o ou lava lau gutu. Ou te talitonu e le feviviai ia tatou galuega vui o lo o faafofoga le atunuu, a o le mea moni, ou te taunuu mai Ausetalia ua leva na e galue i nusipepa, faasalalauga, i leitio ma tulaga faapena o le media. E le fou la, ua leva foi e afio i Niu Sila, ia lea foi ua e afio i Samoa i lenei taimi. Tatou lia nei tausaga 2025, o lo o e galue lava vui, ia malo lava. E le pei ona ou fai atu faafetai i le faaauauina o le taleni ma le tautuaina o le tatou atunuu, tusitusiga, faasalalauga. Ia, ae o le agaga lena. Tasi lava lau fesili, ona o lea ua matauina, ou te fia manino faamolemole, aemaise foi o le faafofoga mai a paaga tautino ma paaga faafofoga a le Samoa Laalaa ma le lautele o si o tatou atunuu. O lea ua matauina ua tusi aao le afioaga i Lano faapea foi le itumalo. Ia, tulou le paia o le Aiga Sa Tuala faapea foi le mamalu ia Salemuliaga. Ia, tainane foi le afio o Maopu ma le Faafareopuluga i le itumalo. O lea e ua tusi aao ma filifilia aloaia oe e te tauva e fai ma sui o le itumalo i le palota 2006. Fai ona e saunoa i le vaega lea faamalamalama faamolemole foi. Sua, ia, vaeane le faafofoga mai o le tatou atunuu o lo o faafogafoga foi si ou itumalo aemaise lava foi si ou nuu i Lano. Ia, o le masina o Iulai o le tausaga na tea nei na tasi ai le tofa, ia aemaise foi o le faautautaga ia Malaeulu, ia ma le Faleupolu. Aemaise o si ou nuu o Lano, ia ua latou filifiliina ai lou nei vaivai e avea o le sui lea ia taualoa o le afioaga aua le faalagamaea ia i upufai o Malo. Ia e lagona ai foi le agaga o le faafetai i le Atua, ia ona o le tofa ua faapea foi ona tatala ia Satuala, ae faapea foi ia lo latou Maopu, ia le susu foi o Sua ma faapea foi ia alo o Vaafusuaga. Ia e le gata i lea o le matua fetalai, ia e faapea foi ia le nofo a luma, ia, ia Faalavane ma Salemuliaga, ia e faaaoga ai lou nei vaivai. Ia, ae pei foi ona silafia Su'a, ia o aga o le o upufai o Malo, ia e le mafai ona taofia ai le tagata latou o lo o fia, e i ai lava lona talitonuga, leaga e tatou tatou te galulue foi ma tilotilo i tulaga o le Tulafono ma vaega uma faapena, e pei ona silafia ai e lo tatou atunuu. E le taofia la, e pei lava ona ou fai atu lau tala i le alafaga, ia o Satuala, ia, e ave pea le avanoa o ai lava e fia alu i le faalagamaea, ia aua ne i o tatou faia se Tulafono foi lea, pau lava le agaga, ia o lea ua manino, ia o lea ua aumai la outou tofa i lou nei vaivai, ia ina ia fai ai se tautua e tusa ai o upufai o Malo. Ia e o au la lea ua avea ma sui o le taualoa foi o le o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua maea foi ona saini pepa ma vaega uma e pei ona i ai aiaiga faavaega faaupufai. Ia, pau lava le agaga i le taimi lenei, ia o le tapenapena, ia ma sauniuni ia i tulaga e pei ona i ai le alo atu i le faiga palota o le 2026 i le agaga faaaloalo Su'a. Ia, e maua foi i lenei taimi le agaga o le faafetai, aua o ai na iluilu talutalu o le a maua se avanoa faapenei, ia ae peitai, ia ona o lea ua maua lenei avanoa ua tatalaina mai e lau susuga, ia, i Su'a e tusa ai o le faamoemoe, ia, e avatu foi le agaga o le faafetai ma le faamalo, ia faapena foi ona momoli atu le faamalo i le faletua ona o le onosai, ia ma le faapea foi ona lalago e tusa ai o lo oulua faamoemoe aua le tautuaina o nai o tatou tagata i so o se vaega lava, aua o nei faamoemoe uma, ia e eseese uma lava taga ma aga mea nei o faasalalauga. Ia e pei lava o upu e masani ai i mea o a foi o pesega, o oe foi o le tagata pese, ia o le alii foi e tusia mea nei o pese, ia e eseese lava nota, e eseese foi taga ma aga o fatuga. Ia ae faamalo faafetai pe ana e saunoa tatou te le feviiai, ae o le nei o tatou fao le, ia le viiga e tatau ona ave i le Atua, aua o ia e au ia le faamanuiaga, lea ua tatou ula ma o tatou pale ai. Se isi taimi, toe maua se isi feiloaiga, ae momoli atu le faamalo ma le faafetai e tusa ai o lou avanoa i lenei taimi, ia, momoli atu foi le agaga o le faamaualalo i le tatou atunuu, ia pe afai o le a sa outou faafogafoga le tau, ia a o se upu foi ua sopolagi ai se leo au nei, ia, ia faamagalo mai la outou auauna, ia e tapena e le Atua se isi aso, toe maua ai se feiloaiga ma le susuga ia Sua, ia i luga o le tatou auaunaga, ia o le Samoa laalaa. Ae mo le taimi nei, o la outou ona masani, Ui Toleafoa, Tia, Seiga Falava, Masina Mua, faasoifua ia ma ia manuia. Alo faafofoga le tatou atunuu, saunoaga manino mai le afioga ia Vui Toleafoa Tia Masinamua Seiga Fulava. Tulaga pei ona taua, e tasi le mea lea ou te toe fia faamanatu na ou taofia mai o le taua. E ui ona o lau ua tasi le tofa ma le moe foi i le itumalo ma le afioaga i Lano, ia ae le o taofia lava o lo o tatala ma tausia pea le Tulafono o ai se isi e fia tauva foi, ia e le mafai ona taofia. Ia ae o lea o tasi le afioaga i le afioga ia Vui, ia mo le faamoemoe. Siufofoga o le Samoa faafetai tele lava, malo lava le onosai mai Samoa. I said, I don't like Alo. Oh no, I love it. Ooh, yeah. I don't like Alo. Oh no, I love it. Ooh, yeah. lava. Soo ai loa ma lou fia moe. Ai ua leai o ni mea ai o totoe. A o si au fanau o te tagisi, ua na o se ulu maalili, ua e oso i le faalii, fasi ai fua lava o nai tamaiti. I said, I don't like kalo. Oh no, I love it. Ooh, yeah. I don't like kalo. Oh no, I love it. Ooh, yeah. Mea ai Samoa mo Helena, lenei ua e lapoa. Ua fefe i le manaia pei ua e kupo i se hamburger. Si au fanau tagisi, ua na o se ulu maalili, ua e oso i le faalii, fasi ai fua lava o nai tamaiti. I said, I don't like kalo. Oh no, I love it. Ooh, yeah. I don't like kalo. Oh no, I love it. Ooh, yeah. Mea ai Samoa mo Helena, lenei ua e lapoa. Ua fefe i le manaia. Malo lava le faatasi mai se fakaola Samoa la laa, le tatou polokalame lona fa nei tausaga 2025, faafetai tele lava le faafofoga mai. A o le aveina atu se vaega o le talanoaga ma susuga ia Iona Keti, na ona ou faapula atu lava ma le agaga faaaloalo, ua valaaulia le tatou polokalame le Samoa la laa, lenei foi tamalii o le tatou atunuu. E amatamea i faatalanoaga faapenei pei ona ou faailoa atu, a taumafai saili lava i latou o lo o i ai le agavaa ma le anava silafia i mea tau faaili, ia faasoa mai foi o latou taimi i nā tausaga ua tuanai atu, 70, 80, 90, seia oo mai le 2000. Ia ua ese foi le musika ua i ai lenei vaitau, atonu e i ai se aoga, aemaise lava le lagona o Samoa Lalaa, fia faataua lava le sao o nei foi tamalii o le tatou atunuu, e maeu lava le taleni. Atonu e tele mea e mafai ona talanoaina, ia ae utiuti le taimi, ia ae o se na o se amataga lenei. Faafetai tele i le uso ia Iona po o le susuga ia Iona Keti, ia mo le faaavanoaina mai o lona taimi aua le tautua a le Samoa Lalaa. Ausi mai lau faafofoga. Ia, ae le i avatua sou vaivaiga a Sua po o lau fetalaiga le ala o le fola. Ia, faafetai mo lenei avanoa matagofie ua ta feiloai foi ma share atu se manatu. Ia, moni lava ua leva aso ma, ia, o le fiafiaga ia te au ma lou taimi o faigaluega i ina, sa feiloai foi ma nisi o lauiloa i le musika, susuga ia Harry Miller, faapea foi si tamalii Toga sa amataga le Deadline 5 o Lui Tavuki. Ia, ua maliliu uma le faili na latou amataina na faafiafia i totonu o le, ae toe o Lui Tavuki ma Namoa le au Toga, i nai tamalii Toga, sa matou tātā i ina. Ia, malaga ia Vui i Utah, i Amerika. Ia, ae matou feiloai loa ma Harry Miller, ia, John Bourne, ia, ma matou faafiafia ai lava. Ia, o le tulaga o le tau o le matou feiloaiga, o le feiloaiga ina ua faatamalia le Tumua Palace, ia, sa amia ai matou e Tony Brown, o Susuga ia Leiataua, a Jean, o latou na sa own ina le Tumua Palace. Ia, ma fai ai le matou le konekarate. Ia, o le ala lena o faigaluega ai ma feiloai foi i nisi o mamalu o tamalii ma le e talenia i totonu o Amerika Samoa. Ia, sa ou faigaluega i ina, a oo atu loa Harry, a o ia, la e silafia Harry Miller taimi na. Na ala ai Na susu atu susuga e Harry Miller faapea, a pe a e sau la le tatou tātā i luga, o la ua maua le avanoa. Ia, o le taimi la lena, ma te tātā i le happy hour muamua i totonu o le pa. Na tā loa lea o le afa o le 7, o le 4 i le 7 po o le 8, faatoa matou o i le dining room, a, e o atu ai tagata e fai le buffet ma matou tātā i ina. O le umi foi la lena po o le 6 tausaga o matou faatasi ai ma Harry Miller i totonu o le Rainmaker Hotel. Sua, e i ai tagata e sili atu le malamalama na matou pei la le vaega lea ma Harry. Ia o lou vaivaiga, ia e tau otegia lava otegia e Harry au pe a sese se mea. Ia a le tumutumuga o le agaga, o lou manao ou te learn i tagata e more better than me. Ia ae moni lava le upu, ae le malamalama fesili. O lou fesili lena i le 4 tausaga, ia o le alofagia foi lena o au e le Atua e faatutumu mea i gaogao i lou faiai se i tulou le faafofoga a le atunuu. Faafefea e maua le avanoa e te oo i Tutuila ma e galue i le Rainmaker mai kama Upolu. Ia silafia foi aso na a sipa loa se mea i Tutuila faapea loa, ai foi se Upolu. Ae na faafefea ona e saofaga mai mai tatou motu i Upolu po o Tumua ia ma e faigaluega. Avea o se tagata faatutoina foi le Rainmaker o le hotel e pei o Las Vegas i na aso. O le taimi, sa matou faatasi e silafia e Tenari lea tautua. A o i ai le atalii o Saifiti, ia Isikuki. Ia ma le uso o Semi foi lea sa leoleo mai Vailima, i igoa e Faanilima. O le matou toafa na, na o atu i le Tumua Palace, ia Tony Brown ma Leataua Ah Ching, sue mai se faili e faafiafia i le Tumua Palace. Yeah, that was 1976. Yeah. Sue mai la i Upolu, o le sao lea. Sue mai Upolu. Oh, okay, yeah. Yeah. O le taimi lena, sa matou faatasi ma nisi o matutua atu ia te au. Sa ou taumulimuli ai ma ao lau tā faili. Ioe, sa ou mulimuli o Viage, o Aukuso, o au Stanley, April Stanley, o Lei. Ia, sa i Manuvaea, uma lona ia lea, matou faatasi ma Sikuki Faangiva, ma Tenari i le Manuvaea. Ia, e i ai la foi le faaeseesega laitiiti. Na ou me'i ai loa matou tātā ma le kekea ma le isi tama paepae lea o Mikaele ma Viage. Mary, Ia, o le ala la lena, ia, o lau te tā, ae alu atu le waiter, taimi lena le toatele o le waiter i totonu, fai mai, e le tamaloa la e, Ae ou te le silafia Tony Brown na alu atu e sue mai, ua ou foi mai ia Tenari ma Faaniniva ma Isituki, Isituki Saifiti. Ma le talo fai mai, aua ne i taua i lau faili, a o lea ua sau ma le pemita, o tatou le Aso Tofi tatou o i Tutuila. Ia oso foi le agaga fiafia. Ia, o na taimi, ou te le matamuli e tā. Na o le $15 le po, tālā. O au na ou amata i le $3 le po. I $3, a o le $3 lea, e mafai ona e faatau ai lau tauuli 50 sene, tau i'a pe 8 i'a, 8 pogipogi, na o le 30 a oo i le latalata le 4, ua 30 sene, ae 40 sene. E mafai ona faatau ai lau ato fai atoa le vaiaso ua ta. E mafai la ona afford ona e ola ma lou aiga i le $3 lea. Ia ua fai fai le soifuaga, ua oo i le matou totogi a o taimi na i le $15. Faatusatusa la lou talanoa Sua faamolemole i le 150 lea e maua i le po tasi i Amerika Samoa, le kālā Amerika. Which is, toeitiiti lava $1, $3 i le taimi lena. Ua e pilionea. Ia, o le umi lena na fai, e le, ua le pilionea, ae ua atili ai, ua atili ai ona tamativa Sua. Malo, faafetai uso. Sa see atu loa la i le Tumua, lea la ua outou amata ai loa i ina. Ia, se i aumai sau saunoaga i le tulaga faili, ia ma pese sa outou taina. Ia, faafetai Sua. O le aso muamua na Aso na matou taunuu ai, aemaise lava maua ma le uso ia Faaniniva Lesa. Na ma ifo nofonofo i luma o le taligalu. Ua maligi loa i gata le toe fia foi. Ia, i. Ae ta te le i maua la na o le $150 le po. Ta te le i maua. Ua ma nofo nei mafaufau i le fiafia o le mafutaga i aiga ia ma lota taa solo ma tafao i totonu o Apia. A la ua atu peise, o le vaiaso la lena, o matou atu, o la e tātā i le Brothers Brown, o le o Hans Laulagitiite, ma na foe lea matou si tamalii lea o le matou nuu i Moataa. Ia talosaga loa le vaega faailiga, a pe a faauma le latou vaiaso. Ia ona faapena ona fai. A o le tulaga o le Tumua, ia, ta te le faapea o te selu atu po o le a. Ia, e sa fai lava le galuega ma le loto maualalo. Ia, o mea uma lava, sa matou faamoemoe le matou leader o Kenani, le Susuga Tenari Tautua. Ia, o le taimi lena, ia, pe sasao faaafi le taleni o le tama lea, sua, i nai pese palagi, ia, pese masani ai lau silafia. Ae momoli i ai le foi le agaga o le pese Samoa. Pei o le mea la lea na matautia ai na siitia le tulaga o matou i le Tumua. Ua toeitiiti po atoa afa le pese Samoa, e siva slow ma le pese Samoa, e faatoa i ai le tigaina o le aso. Ia, ae lue mai ma exercise i le mea, le mea tutua. Ia, ua faifai, i le matou faafetai. Ia, ae pei o la e faafofoga mai Terry, o le tele o le matou te galulue faatasi as a team. Ia, e leai ni matou galuega i le taimi lena, ae alafai i totonu o le pa. E fai matou aoga musika ma ao matou faaili. Ia, o le agaga pito sili lena lelei, o le matou galulue faatasi. E ta'u le tatou foi motu i sisifo, ae moni lava o le Samoa e tasi. Ia, ae pei ai le agaga lena e ta te le fia nofonofo, ona o le fai o se mea lelei, e ta'u ai ta ita ma. Ia, o le agaga lena ua ta fiafia ai, ua aoga lo ta, faafetai foi ia Tenari, i le taimi o le matou, o matou tātā ma matou, o Tenari, ia, se i fesiligia lava pe a oo i sau fesili. Masalo po o se 20 ma tupu tausaga o ma faatasi ma Tenari Tautua, silafia e Tenari. Ia, ae faafetai o la e maua le soifua o si uso. Faapea foi le susuga e Faaniniva o la foi o i Amerika. A le susuga e Asikuki, ia ua amia e le Atua le faagata ana galuega o lenei lalolagi. No, we play from 7 to 8:30. Taimi na, na kule le chance e o atu ai faaili nei faasolosolo pe tasi pe lua pese. Ia o i ina la sa matou feloai e iloa i Opu la ma fafo po ua te le iloa ia i iloa tamalii a le uso ia. Ia ma le susuga ia Lalo e Peteru. Ia o ia o a fesiligia ia Lale, o ia na te maua uma le mautu o mea nei. O le matou feiloaiga, e leai lava se isi o faaili nei o le tiamaa ma mea uma, matou te le faatasi i le Tumua i taimi o le conference ia. E latou te malamalama uma foi i le matou ia, mafutaga ma mea uma. Ia, o tusa o le faamimita na ma lota fiafia i lota olaga. You know, e le faaupu faalagi ia, e atonu foi e te soisoi pe sao. Meeting good people is better than $1 million. Yes, E sili atu lou fetau i tagata ma e aoao mai ma tagata e te fesili ai. I lo tupe ia e maua atu tupe, aoga foi tupe i le tagata. A ua ou fealuai ai ma matou tātā i mea matou te mafuta ai, i ma feiloaiga i le Tumua. O le aoga tele lena, faafetai foi ia Tony Brown ma le Ataua ma le aiga alii. Ua le avanoa na faasino, ia, ae muamua ona faafetai i le Atua. Aumai meaalofa taua, ia faatino le meaalofa. Ia, ua sau la le matua, ua fiu tau faatino atu, le iloa po o le a lau mese i luma o le Atua o faanofo ia. Ae le umi lava, ae le uma lava lota fia fai o le taleni a le Atua, aua pei se taleni na foai mai e faafiafia ma, ma faaaoga tatau le taleni na aumai. O le matou vaitau, e ese le manaia o, na foi e te silafia ia sua le tatou mafutaga ma, o le agaga o le musika, o le fetufaai. Ia, ma le felagolagomai, aua le tatou te femisaai i luga o le musika. Faafofogaaga Samoa, ia, ae i ai se upu ua sasi, ia, e lafo i fogavaa, poto a le tautai, ae sea le atu i ama. Faafetai tele lava le onosai mai Samoa lau faafofoga maua i se saunoaga manino mai tamalii a le tatou atunuu le ua oo mai a le tatou polokalame i ona keti. Faafetai tele mo lou sao uso. Faasoo atu la au mea e lua na maua mai i lau faalogologo, muamua o le faaaogaina o le taleni e auauna atu ai i isi o tatou uso a tagata. Ia atonu la faafofoga mai se isi e le iloa, ke le iloa pese, ke le iloa musika, ke le iloa ka le bass e pei o Iona. Ia, o tatou uma lava, ia, o so o se tofi ua aumai e le Atua o le taleni lena e auauna atu ai. Pe a faapea na faatau au fagusea, ia, faatau au mea mata i le maketi, ia pe fai lau taxi, fai lou faleoloa, fai lou vaa fagota, ia po o le galuega foi lea e te faigaluega i le kamupani, faamaoni ai i ina i le mea na e te galue ai, ia po o le a lava, po o le tatafia, po o le tau o le susu o le povi, pe o le tauloto o tamaiti i aso la, o lena lava. Ae o lau auaunaga lena, o lau taleni lena, o lo o e auauna atu ai i isi o uso a tagata. Malo lava. Momoli atu le faamalo, ia lena, o lau taleni, e taleni uma lava tatou, leai se isi e leai sana taleni. Lua mea ua aoaoina o le soifuaga. E, po o le a lava le lausiusi o le laau, e i ai lava le taimi foi e afu ai. Ia, e pei foi la o le faataoto foi lea i le aute, fai mai e matala manaia matagofie i le taeao, ae oo atu i le afiafi ua magumagu foi. O le tatou soifuaga lena, Samoa, tulou o le upu e toe ia te au, e i ai lava le taimi, ia ua tatau ai foi ona na sui ape foe, ia seu fanua le faatautaiga, aua o le olaga ma le soifuaga e le se tatou nuu tumau. Ia, o nai moomooga ia ma palupaluga a le Samoa laalaa, faamoemoe faasoa atu i lau faafogafoga, nai tama ma tinā matutua o fea lava e tapuai mai faafogafoga alofa tele atu lava. Ia ma so o se tasi lava, tama ma tinā, uso ma tuafafine, e ai foi nai fanau. A kou faalogologo mai ni tamaiti i le polokalame lea, ia alofa tele atu ia outou tamaiti, e. Tama lelei teine lelei. Ia, ae usi mai lau faafofoga Samoa, o le uluai faasalalauina lenei o le tatou tala ua faaigoaina e le o le fale ae o le anofale. Se tasi o polokalame ua faaopoopo ina ia faamatagofie pea lau faafofoga i le tautua ma le auaunaga a le Samoa laalaa e usi mai i lau faafofoga. Siufofoga nei o le Samoa laalaa lau valesoa, faafetai tele lava Samoa le faatasi mai. Lau radio lenei, le Samoa laalaa. Lau radio lenei, le Samoa laalaa. Lau radio lenei, le Samoa laalaa. Lau radio lenei, le Samoa. Se mai loa lau faafofoga i le tala ua faaigoaina, e le o le fale, ae o le anofale. E tu laueleele le tamaitai o Fuatino i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo, ae ua tea laitiiti le afa o le 6 i le taeao o le Aso Toonai. Ae o le taimi lena, ua leva ona fealuai solo le faifeau o Teu ma lona faletua e talitali le taimi e taunuu ai le faigamalaga mai Aukilani, Niu Sila. Ua matala le vaa ma gasolo mai fafo le mamalu o le pasese. Ua vaaia foi sau ma gogo ma le la tama o Asafo o toso mai a latou atupau. Ona savali atu lea o le faifeau ma lona faletua ua faafetaui ma faafeiloai. Malo alii le malaga manuia. Se matua lalelei alii tagata o le Kiwi. Malo le malaga, malo le folau. Malo foi le soifua manuia i lau susuga ma le faletua ua tali mai ai le tamaloa o Sau. Ua uma ona uta atopau a le aumalaga i le pikiapu a le faifeau ma lona faletua ma ua sauni e agai ese mai le malae vaalele. Ona faapea lea o le faletua o Ripine, Tatou afe i le matou fale se i tatou malōlō laitiiti. Ua umi foi le tou malaga, ona momoli ai lea o outou faafiafi. E a lena tonu? Ua fetilofai le ulugalii malaga ona faapea lea o le tamaloa o Sau, A lailoa lava, tatou tutuloa ia faamolemole, ka fia oo atu i la i le aiga se i vaai po o faapei mai, vaeatu lau susuga ma le faletua. Ua vave ona toe tatao atu le faifeau. Teu, se tatou malōlō, e le umi. O la e faatali mai le ulu ma le faiaielegi. Na susue loa le suavai, tuu ai loa e faamalili ae ma o atu i le malae vaalele. E a la? Ua malo le finau a le faifeau ma lona faletua ma ua afe ai i le maota se i fai se malologa ma tali le faaaloalo. E 2 itula mulimuli ane, ua maea le tautega ma le taumafataga. Ua matua faamalieina lava foi auā ua sao i alo le taligasua, aemaise o le fetaui lelei o le malaga ma le faiai elegi e tao i le ipupopo. O le suamoa Samoa, o le ota ume ma le fagusea, ma le vailolo ua matuā malulu manaia ua fetaui ma le osooso ae o le asaasa vale o le la. A o tau mafaufau sau i ni upu e amata ai sana lauga faafetai, ae ua uluai muamua foi saunoa le faafeagaiga o Teu. Ia, ou te manatu e le itiiti le viiga o le Atua Tolutasi. Ua tatou feiloai ma fesagai fiafia i le soifua manuia ona o lona alofa faasoa e ala i le soifua ma le ola. Ia aemaise o lo outou lato i le ea ma le lato i le tai, ua tau i fanua le faigamalaga i le alofa o le Atua, a lea ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o le nuu. Ua tau manuia le faigamalaga i le atunuu, ia aemaise foi o afioaga ma aiga, malo le folau manuia. A o lenei taeao, e le se upega lauga. Sau magogo o le agaga faafetai e fia momoli atu, ona o lo lua agalelei ma lua alofa sa faia ma mo maua ma Ripine, a o ma mai atu i Niu Sila. Tatou te le aiga, tatou te le masani foi. Ae ua avea le galuega gogo i le falemai ma ala ua tatou feiloai ma fesootai ai, ua mafua ai ona amanaia i maua i le masiga mai. O le aso, tau lava ina tau ane ai lo lua finagalo. E le o mafai ona faagaloina lo outou agalelei. Ia, pei lava o upu a le atunuu, e le galo lava afia i si ona vao. Ua le mau manatu ma le mau gagana foi sau. Ua sola ona mafaufauga, a o tau mafaufau e talifuaitau i le saunoaga pau a le faafeagaiga. Teu, e gogosina i le aso a lau saunoaga. E silafia foi e le lagi, e leai lava se manatu iā maua e faatigaina ma faaeleelea lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua. O le feagaiga taulagi a le afioaga nei. O le a foi se fesoasoani sa faia i Niu Sila, ia e faapena lava tatou. Ae taui e le Alii so o se mea tatou te faia. Ua amata foi ona lagona le sua matamuli i le tatou mafutaga. Ia ae ui lea, ia alofa le Atua, o a mea ua faagaogaoina, ia toe faatutumu i le Atua i lona alofa ma lona agalelei. E lagona foi le popoe, ona o la e silasila mai le nuu aemaise le aulotu po o ai nei tagata ua soli mai le maota o le faafeagaiga. Ua toe tali le faifeau. Sau, ia, so ia e te popole. O le fale lenei o le faifeau, o le maota o le faafeagaiga, e sulufai i ai so o se tagata e fia maua se fesoasoani. Ua amata ona tau gagaifo le la, ia ona faapea lea o le saunoaga a le faifeau. Lelei ia le tatou o se i momoli outou i la, manu o lea e leaga e i ai foi le ma polokalame o le afiafi. Ae se i fafagu mai le tama o Asafo, lale e moe gapepe i totonu o le potu, tafio lae ai ua pei a ua toe fia foi le tama i Niu Sila a le le i atoa se aso o le tou faigamalaga. A o i totonu o le taavale agai atu i le fale o le aiga o Sao, o Sau ma Gogo, a ua toe saunoa le faifeau faapea, Sau ma Gogo, ou te le manao e fai lau tala lea i luma o Filemu, e tau na lua silafia o le matou nonofo ma le tama, ese le faamalie loto. Faamaoni mea le autalavou ma mea le ekalesia, so o se mea ou te fai i ai e tali fiafia ma fai i le mea e gata ai lona mafai, faafiafiaina ai. O loo faalogo foi i tama o le nuu e faapena foi mea taulelea. Ia, faafetai i se atalii o siusitai, faaea aiga, faaea aulotu, faaea nuu. O le ala foi lena na ou fai ai, alu ia i le galuega taulelea, ae ma o i le malae vaalele e faatali le tou faigamalaga. Ia o le tala atu lena. Malo lava, faafetai i le aoaoina o fanau. E maea loa le saunoaga a le faifeau, ae taunuu loa i lumafale ma ua afe atu le taavale ma tu tonu i lalo o le uluea i luma ae o le fale o le aiga o Sau. Ua lau i lalo le uta, ona toe taliu lea o le faafeagaiga ma lona faletua, ae ua oo mai foi ma le tama o Filemu. Oi, le a le taimi e taunuu ai Tauvaa? Fusi atu i lona tinā ma le fiafia, toetoe lava pauu i lalo. Liliu ane fusi atu i lona tamā, ona faaiu lea i lona uso. Safo, vaai sole ua e makua. Toeitiiti e umia au. Ua fiafia le aiga ua toe feiloai. Ua faofale le malaga i le faatoso i le pito i tua o le latou fale. Ua saofafai ifo i lalo sau magogo i le nofoa laupapa tuai i le pito i luma, ae tau faaofiofi atu ai ma Asafo i le lava. Safo, alu e nofo i lalo i o le mea la e saofai mai ai Filemu. O le fafine lea o Gogo. O faasesepa ma faauu ia foliga o Asafo ma alu o nofo faaseuapa i tafatafa o lona uso. Ua faataupupula atu le ulugalii i sia la tama o Filemu, ma ona mata fiafia o lo o ataata, ae pei e tautagi. Faapea ai ua le oo ona tau omai, o Filemu lea. Ae faafetai lava se ua leva ona ta fia vaai atu iā outou. Leva ona fia vaai iā oulua matua aemaise nai ou uso ma nai ou tuafafine. Ua leva le feiloai. E ataata fua le tamaloa o Sau, ae ua matua ootia lona loto i upu a si ona atalii. E faapena foi le fafine o Gogo. Ua toe oso atu le isi tala a Filemu, O a mai la Pina ma Rosie? E leai lava se tali a se isi o le ulugalii, ae na o le tilotilo atu iā Filemu. Ae o la loto ua tumu i le fiafia ma le faafetai i le lipoti a Teu le faifeau e uiga iā Filemu ma lana famuli. Ia, e a, e laulau atu loa le tatou meaai? Ua toe fesili ai foi Filemu. Leai, se i fai muamua se tatou afiafi ona tatou talanoa ai lea ma aai. O le tamaloa lea o Sau. E a, o le a sau faafiafiaga ua faatali atu ai matou? Ae, o le ata taufaga, e le e le se ata taupelu. O le tali fiafia lea a Filemu i lona tamā. Ona faapea mai lea, Sau, la ua ave ia Leva le tualā ma le isi alagavae e momoli atu i la ma le faifeau. Ia ae se i toe tao se isi ioio ona tufa lea i se toeaina o Laufono. Ae se i tou tausami muamua leaga e le se puaa tele. Aemaise, ia o lea foi faatoa outou toe kofo lea i taumafa Samoa. E a lena tonu? Ua fesili ai le tama i lona tamā. Malo, na ua lelei. Se i aulia taeao ave atu se pepa kekelele ma se toeaina o Laufono ia. Ua aai fiafia le aiga ua toe faatasi ma le atalii. O le tamai manu na auau ai le suavai o Palusami ma Fuauli. O gasesega a le tama sa faatali ai nai ona matua ma si ona uso. Ua leai se mea e gata mai ai le fiafia o le tama o Filemu, ona ua toe feiloai ma vaai atu i nai ona matua, aemaise foi si ona uso. A o faia nei gaoioiga uma, ae ua amata ona muimui le loto o Asafo, auā foi e fai o le vevela, ae o le ū ma le maini o ua namu, ma le lē lava nofo faaseuapa auā e tasi lava le nofoa o le fale, lea e saofafai ai o latou matua, o Sau ma Gogo. E le o le fale, ae o le anofale. Tuli tatau mai le vaega e lua o le tatou tala faasolo lena o le polokalame a le Samoa Laalaa. Faafetai tele lava faafogafoga mai. Soifua. ai se popole. Atoa lo'u fiafia, leai o se faamolemole. Ia e saili a'u i le lotu, e le mafai na e ola salatu. O le alofa sa leilo, lenei ua toe atoa. Ua umi loa nei o ala, e faigofie ma sa'o. Ua ou laki, ua ou maua se aiga. A ou fiafia i se olaga ua ou ola ai. Le alofa e sauamou atu i lo'u, i lo'u nei fatu. Leai se tagata e ola sa'osa'o, e le mafai ona alo mai ai i se aso. Ia e saili a'u i le lotu, e le mafai na e ola salatu. Le alofa sa leilo, lenei ua toe atoa. Ua umi loa nei o ala, e faigofie ma sa'o. Ua ou laki, ua ou maua se aiga. A ou fiafia i se olaga ua ou ola ai. Ia e saili a'u i le lotu, e le mafai na e ola salatu. Lou alofa sa leilo, lenei ua toe atoa. Ua umi loa nei o ala, e faigofie ma sa'o. Ua ou laki, ua ou maua se aiga. Ma ou fiafia i se olaga ua ou ola ai. Manatu i se mea taua lava Samoa aemaise o le faafofoga a le au Samoa laalaa, ou te manatu o se fautuaga foi lenei mo tatou uma lava, o se faamanatu e le afaina po o fea mea o e afio ai. Fea lava o e afio ma e papaaao ma e alaala i tulimanu e fa nei lalolagi, ou te iloa lapataiga lea e aoga mo tatou uma lava. O le aso tofi o le vaiaso lenei, na faafoisei ai na pe le paoa o lea taufai ia gaioiga a le Samoa laalaa aua foi le tapenaga o le tatou polokalame. Faatoa pe lea o se paoa, talu mai le 25 tausaga o matou nonofo i le isi pitonuu lea o Edmonton. Ae o lea e le i atoa se tausaga i le nofoaga fou lea, a lea ua pe le paoa, avatu le faafofoga mai le atunuu. Mea fai lau tala, pe loa le paoa, sa faapea ai e le umi, ae ou te iloa toeitiiti lava e 2 itula o faatali le pe a le paoa. O le taimi la lea, na ou nofo ai i lalo, o ou tago atu i le telefoni, o ou tago e tau fai se mea, o ou tago atu i le isi computer, o la ou te mafaufau, o la e lava le maa o le laptop. E mafai la ona fai ai nisi galuega ma nisi gaoioiga. O ia e galo ia te au, leai o la ua pe foi le internet. O lona uiga, a e puea vave mai lau uiga o lau faamatalaga, Pe a le paoa, pe uma a mea. Ha. Leai se internet, leai se ea malulu, leai se TV e faalu ai le taimi pe makamaka ai se mea aoga, leai ma se mea. Ua vevela, ua ou nofonofo la, o le aoaoga ua oo mai lou mafaufau, a ua leva ona ou mafaufau i le mea nei, o lea foi e i ai le faamoemoe laalaa, Samoa laalaa, e agai atu i ai tatou polokalame mo le lumanai. O le tatou tapenaga, ia pe le tatou vaiaso le tea nei, i vaa foi nei o Saina na omai ia e faaletonuga moi lava sina, at least faafetai o la ua ese. Leaga na alert foi ia Niu Sila i le mea lea na fai e vaa o Saina ia e tolu, o le faataitaiga o latou mea tau. Ia, atonu e le toe tau faamatalaina o silafia, o le vaa lea, le vaalele le Virgin lea na aafia i le circle lea, ia, so le ae pa ai i mea kama. Fai atu ai foi, o le tele o le lalolagi o Gasami, ae o mai ai i eli e faataitai ai. Ia le afaina, talosia o mafagafa foi ai, ia ma maua le tofa e tatou taitai o le tatou Malo, aemaise lava matou i nei Ausetalia. Fai mai le isi o la e tilotilo mai ia foi ia kama matua o Uncle Sam, Amerika, ia Saina ma latou gaoioiga ia e fai, ae talosia, pei lava o upu masani ou te faaaogaina pea le upu lea, talosia ia punitia vaiali ae tālā vaiola. A ou te iloa a faaupu i se isi faaupuga talosia, ia fulifaō lava le vaa o mala, ae lalaga pea le vaa o manu. E le gata i lou soifua, oe lea e te faafogafoga mai i paaga faafogafoga a le Samoa Laalaa, le paia ma le mamalu atoa o si o tatou atunuu, si a tatou atunuu pele o Samoa, regardless o mea o tupu mai i le tatou atunuu ma le tatou Malo, ou te mautinoa o le a sau lava malama o le nuu, ae e le taofia ai lo tatou faasoa, e pei la o lena. Toe foi la le tala i tua i le taimi lea o pe le paoa, na toe ola. E le i na na ola lava, ia, o toe see mai i la toe amata, e le atoa se 5 minute, ae toe pe foi. O le mea la na oo mai lou mafaufau, lea ua mau ai lou mafaufau. A na faapea la e pe ai lava le paoa lea, 2 aso, 3 aso, 4 aso. O le a la le mea ua aafia? O aafiaga la nei mo ai tatou. Muamua, le, e le toe lelei se mea i le pusa aisa, ua ua leai se aisa, le ola o le paoa. Leai se mea e palaka ai le kipoti, le mafai ona fai le taga mea. Afai o le paoa ma le vaivela e ola i le eletise, lona uiga la e oti foi ma le vaivela. Ia, lona uiga la, afai e le o i ai se tapenaga a au ma lou aiga i le polokalame lea e tau o le welfare, po o taumafa e tapena mo le 72 aso, ia ou te iloa, tasi lea vaega o le a talanoa atili ai le tatou polokalame le Samoa Laalaa mo le lumanai, ona o mea aoga mo tatou. Ia tago la oe e fika ifo, a, e fai atu ai foi, a faapea la e, ua e seasea tupu, ae a oo ina tupu, ia e leai lava se mea e mafai ona sulu i ai tatou pe afai tatou te lē sauni. E le mau na i le mataupu faafeagaiga fai mai, a faa tatou sauni tatou te lē matatau. I le faa-Peretania fai mai, if ye are prepared, you shall not fear. If ye are prepared, ye shall not fear. Malo, malo, faafetai tele Samoa onosai mai, o tatou i ai le faatofiti se tatou polokalame so lo mataualuga ia tatou faatofa loa mo lenei aso foi. Malo le onosai. O aso ia o laitiiti o te faalogo i tagata e ula i faifeau talai o le Ekalesia matou, Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Sagatai. O te le o, o te le o talanoa la i lena foi ita. A o talanoa o le, e lau foi lele gao faifeau, fai mai, o le, o le mamona ma le atupau, mamona ma le fusiua, mamona ma le ofuae. Ia aua o faifeau, faifeau palagi mai Kanata ma Amerika pei o latou na muamua mai pei ai ma le Polenisia tasi na sau ai pe afa Hawaii a Manoa pe a fe sao lou tau manatua. Anyway, o le e fai lau tala, ia i lena taimi, o le fiafia ia o nai faifeau i Samoa, a fiafia ia o nai palagi i Samoa, na latou fiafia i le loto alolofa o tatou tagata. A le gata lena, ua avea foi la faifeau ma tagata tuai alofa i le tatou atunuu, alofa i le tatou aganuu, alofa i tatou meaai, i le palapala le mea e tuu i ai le koko ma le mea e valu ai le talo ma le masi ma mea uma taumafa. Ia na atonu o na e te silafia afai o tau galo i ai, o lea la o taina le pese lea. E moi ai le o maua le fati na usu ai e faifeau le pese lea i le masi Samoa, aua o latou pese e tele o taumafa Samoa, o le aliao, ia figota mai o le sami, ia o isi taumafa, ia o le masi koko Samoa, ia a o le masi lea lea ou te talanoa atu ai, o le masi. Na pau le mea lea ou te le iloa, ou te le iloa po o le masi lea a matou Manono i le masi ulu, ia ae ailoga. O pei ona vaai o laitiiti ia i le pusa masi e tusi ai masi Samoa. Pei o le au melikifi sa faia le masi nai aso la o te, la te laitiiti lava. Ia lena, ae usi mai lau faafofoga e le o toe maua le fati, ae ese foi la le usuga a laulii ia. Ia, a o le masi Samoa. O upu la te, te fiafia i ai, o le faataua o taumafa ma le fiafia i tatou taumafa. Ia mai na matuai alolofa foi nei faifeau i tatou tagata Samoa, a mitamita ai pei lava o latou atunuu. Siosifaga le Samoa la laau, usi mai lau faafofoga i le Masi Masi Samoa. Le taimi na sao ai mai Amerika, tele mea lelei sa leiloa e teita. Ae na ua taunu mai le malaga, sa fai loa ma le matou taumafataga. E taimi au nofo au i Samoa, sa i tele au taamu mamoa. Tele mea magaia i si o matou atunu, ae peitai masi Samoa le mafai ona tu. Masi masi Samoa, masi masi Samoa, falifufai, masi masi Samoa, atoa masi Samoa, falifufai, atoa mapilika ki tu. E le mafai na galo i lo'u mafaufau, le aiga o le pausami ma le luau. O loa i le sea ma le ofugau, ma le fia ai so nei faifeau. Pe oo mai se taimi o te tofoi atu i Kanata o Nunu o te fia avatu. Mea ai Samoa lou atunuu pele, koko talo ufi fau si mafei. Masi masi Samoa, masi masi Samoa, falifufai, masi masi Samoa, atoa masi Samoa, falifufai, atoa mapilika ki dum. Masi masi Samoa, masi masi Samoa, falifufai, masi masi Samoa, atoa masi Samoa, falifufai, atoa mapilika ki dum. Masi masi Samoa, masi masi Samoa, falifufai, masi masi Samoa, atoa masi Samoa, falifufai, atoa mapilika ki dum. Malo, Samoa e le atunuu pele, ia, o le agaga o te talitonu na foi mau mai, ia, ua tatou sauni foi e sisi i luga le taula ma seu fanua le tatou mafutaga i lenei aso. Faafetai tele lava. O le faatofa atu ma le faaaloalo, te momoli atu le agaga faafetai, le agaga faamalieina, ona o lau maimoa ma lau silasila, ma le faasoaina o le tatou polokalame. Talosia i le agaga o le Atua e mafai ona faamanino atili ma faafiafiaina lou finagalo e pei ona taumafai i ai le Samoa lalaa lana anavatau ina ia faafiafiaina lou finagalo. O le fiafia foi e le na o le ata. Fiafia ia tatou te fetagisi faatasi, tatou te faanoanoa faatasi, fakoukoue faatasi ia ma tatou agai i luma faatasi i le tino, le mafaufau ma le agaga. Faafetai tele lava, manuia lava le faaiuga o lenei vaiaso, ia ma alofaaga nei faapitoa ona pei ona ou taua le vaiaso na tea nei, a tau mai lou suafa, ia e momoli atu lava alofaaga faapitoa mo oe i luga o le tatou polokalame. O alofaaga nei e momoli atu mo le susuga ia Aleki ma le faletua ia Europa Faapoi o i ina i Vaiteleuta i Samoa i Sisifo. Ia faapea foi nai tinā nei o le Warota Malaeimi First Ward i Pago Malaeimi Stake i Tutuila. Ia o le tinā ia Luama, Sua ma Soe faapea nai tinā o le Aualofa. Ia fai mai e uma loga moli ia whānau i le seminale, ia o ifo loa faalogologo mai i Samoa Lala e latou telefoni faafetai lava. Ia faamanuia atu le Atua faamoemoe manuia outou ngaiga. Ua o gagana ia si a matou motu i Tutuila, ngaiga ma ngaigei ia alofa tele atu lava. Afai foi nei uo masani ia malumalu o tatou nuu silafia le tatou polokalame ia ma si o nei foi faatauvaa ia e faafofoga mai ia faamanuia aemaise foi aiga faamanuia atu lava ma alofa tele atu lava ia outou i ngaiga. Sa ua o le tatou polokalame na ma le faaaloalo, faamanuia le Atua seia aulia le vaiaso fou loto ona nei lau vale sua ma le siufofoga o le Samoa lala. Faamanuia lava le Atua, faasoifuaina le atunuu pele Samoa. Soifua.